Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø rvgaq gá lòng í we shvngbe kaq svng pà mvrá shvngkà tashàì we pèmè vnvm chv̀ngma. Dèníò gvray mòngkà taq Yesu ang shì lòng svng kv́mshìlv́m í we dang vtà nò we svng tá lú nì we íe. Nøngmaq bashà rì dvhø̀ taq vdè nvng vtop vbóng we vsvng nøt mvcø̀n laqyà vbóng we vsvng rì nvng vzø̀m vzvp we wáshàì we íe. Vdè nvng nøt mvcø̀n jàng laqyà vbóng we vsvng rì nvng vzø̀m nø bv̀nlì wa we taqkèní wa pà gø jól lúne wa nø shønshàì we íe. Dèníò gvray mòngkà taq Yesuí vtà nò we ang mòngkà svng vsvng luksuqí tá mvcé ngò. Yesu angí angmaq svng we mòngkà lvjø̄m svng pǿnò we ínìgø angmaqí tá mvcé ngò. Wervtnø Yesuí vtà nò we taq namaq nø pv́ngtø̀m kèní èínønge. Ngà nø taqlap kèní ǿngàe wa nø vtá nà we íe. Nøngmaq bashà rì taqkèní gvray angò ngór dvgùng svng kadø gø cíngshá mvlúnshì. Wervt lòngzà pè Yesu svng dvzv́rà nà nø lòngzà pè Yesuí gvray tvrà svng vchà ngò we íe. Vrá nø vsvng rì dvpvt angò gønshaq zíshì høqshaq dvzaqshì nø chutchv́ng we bv̀nlì tvrà taq vràì we gø íe. Wervtnø shv̀ngkà tashàì we nøngmaq shvngbe gø Yesu vdòng taq téwa tvpníshì lunlv́m ni vrv̀mò cúnshàì we rvtø̀ cèrì taq dvzaq dvkvngshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yadv́ngte lv́m dv́ shvngbe kaq svng pà mvrá. Shaqcv́m we ngà lvpat vnā mvdv̀ng taq tuq rá ngà mvrà rìí nà nvngà dvhø̀ dèlvrvt vzv̀lmshà ngà mvrà nà svng tvlē shvngē kàngpè a mèrìng dvngà ngà lvpat shvngbe nà svng vpshvngē. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà nà nø ngà ochv́ng kàngpè gvzà zíshú. Nà nø ngà vlv́mshì rà kàngpè nø ngà okùngà ngà lvpat shvngbe nà svng tvlēshø̀ng vnā tongà. Shaqcv́m we ngà lvpat vnā mvdv̀ng taq tuq rá ngà mvrà rìí nà nvngà dvhø̀ dèlvrvt vzv̀lmshà ngà mvrà nà svng tvlē shvngē kàngpè a mèrìng dvngà ngà lvpat shvngbe nà svng vpshvngē. Kàngpè a ngà svng nà tongà, kàngpè a ngà svng dèbvngà nà nø ngà ochv́ng kàngpè. vna tongà. Kàngpè ngà svng nà tongà, kàngpè ngà svng dèbvngà. Nà nø ngàò chv̀ng kàngpè gvshà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngàò kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvleshø̀m vna tongà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvleshø̀m vna tongà. Vkvt nø shvrà poí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tàshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni vrá dvkvt cv̀mré rì nvng cing we dvtit tvlē mòngkà taq nø ang dèò lvpat vhv́ng vlún mòngzø̀l mvyǿ nìnø pèmè maqò kà svng tashàí wa we kà go taqkèní tiqdóngcè dvtit tvlē mvyǿnge. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma angpè angmè wa we shvngbe nø vdèò angcǿ angcèrì té long dvgvp dvshá dvré vl dvzv́l mvyǿ we tiq gǿ gø màvl. Wervtnø vsvk cv̀m we rvtø̀ kèní mònggv̀n paqzí cánshìlv́m nònggùn zi weí tvrà shvl nø dvtú we íe. Angmaqí v́m vlún nò nìgø mvrà angcèrì zònglùng lúnlv́m dvpvt zúmdv̀nge wa nø gùmsùngrì svng mvkùngò we íe. Paqzí sháò ke wa v́l byo nø dvshàlv́m màvl. Angpè angmè maq nø angcǿ angcèrìí vdèò lvpat mvngá dvpvt bv̀nlì tiqpv̀npv̀n lúnò ke wa nøtshø̀m dvbù we íe. Wedø ínìgø cv̀mrérì té mvlòng nø angpè angmè maqò kà mvtá paqzí dang taq dvzaqshì we màvl nø byolv́m dang taq wa cv̀ne. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí svng mvcv̄nshì nø vhú vhwaq rvtø̀ dvbéò nø v̄le. Pèmè maqí shvla we dang svng cv̀nlv́m tvrà shøl we ínìgø cv̀mrérìí nø mvcv̀nò. Angmaq vsvk té lú ngì dvgvp paqzí mvsha nø angmaqò lvpat taq dvshá dvré vhǿmò nø vl we íe. Akvt angmaq gø pèmè wa we shvrà yv́ng kèní tvrà shvl rà bǿì. Paqzí cv̄nshì rà we rvtø̀ taq paqzí mvcv̄nshì shaq ang chø̀mpè lushì ang chø̀mmè lushì dø̀ngku zvdøngshì nø angmaqí gàlò shøqò we cv̀mrérì ínìgø angmaq nvng tiqdø paqzí mvcv̄nshì kà mvtá wáshì daqe. Nøngmaqí cv̀mrérì kaq svng dvshà we màvhǿmlv́m dvpvt shvla we dang taq cv̀nlv́m shvngøt dvtú ìe. Wedø ínìgø kà mvtá wáshìe. Nøngmaq ínìgø vleá mì rvtø̀ taq pèmè maqí shvngøt kà mvtá bǿshà rvtnø akvt nøngmaqò rvtø̀ taq ínìgø yadø vhǿmshì we íe. Yadø í pv̀n rì nø darì dvgvp kèní vl nø tuq ra we rvtø̀ vrv̀m yadø í rì nø vl longe. Mònggv̀n rvgaq yachv̀ng taqkèní kadvgvp màmvngvm nø v̀llv́m wa íe. Mònggv̀n taq yadø í pv̀n kadvgvp màmvng we ínìgø tiqmaq nø nøt tǿng weí gvzá dvzaqshì we vsvng rì gø vl we íe. Nøngmaqò lvpat taq byo dø vl mvyǿ we í nìnø pèmè maqò kà svng táì nø v̀llv́m waí. Kà táì nø dvzaqshàì we í nìnø nøngmaqò angcǿ angcèrì gø pèmè maqò kà tá nø nøngmaqí shvla we dang túì we svng cv̀mrérì gø nøt lø̀mlø̀mcè cv̄nshìlv́m í daqe wvng dvtit tvle we íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng wa. Bèvn we rvtø̀ vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Bèvn we rvtø̀ vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nø vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick àng lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dallaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshaq vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlàcè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cø̀mlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nǿng taq svrabín koqkvm pè Celestine tiq nø England svradō gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrá vtv́ng ráì wekvt svradō gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svradō vyá kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svradō vyá svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrá dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tìni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Saphol wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiqchø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cø̀mlahang noq we vsvng rì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angó dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mvnshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshvnglv́m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í Magnificent Ham zaywà shaqrì gø mvn yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tūng shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutshì lún yà ngà we íe. AD 439 nǿng taq svrabín koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng svradō shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bv̀nlì mvtúrì svng svrabín koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrúngshú zùngrì paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì mvshǿl nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat pé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́lrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtà. Nà jòr nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq gúng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacè í èshvla. Dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrà nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Ngà dø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtà. Nà jòr nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø̀l màyvp màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlé.